Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 29 septiembre killamanta. Uj kaj Corintio p'ankapi jatunpi kashan iskay, juch'uyninpitaj kashan phishqa qanchisniyoj. Chaypeqa Tata Dios palabran niwanchis maychus kay si uj hermano noqata llakiyman churawan chayqa, mana noqallatachu llakiyman churawan, mana chayqa tukuyman llakiyman churawanchis. Tukuyman noqanchistaqa chay hermano contranchista parlan, pero ama chay hermanotaqa qankunaqa rimaychischu. Astawan más bien qankunaqa chay hermanota nin huchanta perdonaychis, chay hermanotaqa yanapaychis cheqanta purikunanpaq. Chayrayku nishan kaypiqa mana chay hermanota qankunaqa astawan qhesachanaykichis tiyan, más bien astawan munakuychis chay hermanota, payqa chayman hina kutipunanpaq, chayman hina sonqonta cambiananpaq nishawanchis Tata Dios palabranqa. Chayrayku nin kaypiqa noqanchisqa mana noqanchis confiakunanchischu tiyan, noqanchis confiakushanchis chayqa pantasunman, malta ruwasunman. Chayrayku noqanchispata confiananchis tiyan Espíritu Santopi, cheqanta diriginawanchispaq, cheqanta Dios palabranta yachachinawanchispaq, cheqanta kay ñanta ripurikunanchispaq, cheqan sumaq kawsaypi kawsakunanchispaq único Espíritu Santo yanapawasunman. Mana chayqa noqanchismantachu, hermanos. Chayrayku noqanchisqa fallasuman si aycha cuerpoman hina purikushanchis chayqa. Y qhawarillasuntaq kay Hebreos p'ankapi hatunpi kashan 6, huch'uyninpitaq kashan 19 y 20wan. Kay hinamanta Tata Dios palabran chaypiqa niwanchis. Chay suyakuqqa kashan ancla nisqa barcoqa, sayachina hina creespanchispaq, mana iskayraspa sinch'ita sayananchispaq. Chay suyakuqqa suyakuchun aswan santo nisqa veloman ukhuman maymanchus Jesús ñawpaqkusqa ñawparqa noqanchisrayku, chayman payqa wiñaypaq kuraj kaj sacerdote churasqa karqa Melquisedec t'akajmanta hina. Noqanchis kaypiqa, hermanos, yaykunanchis tiyan Señor Jesucristowan junto pay feyninchisrayku kay santuarioman, maychus chay lugar ancha k'acha sumaq santuario ukhuman yaykunanchis tiyan, maypichus Señor Jesucristonchis pay kashan noqanchisrayku sacerdote. Chayman noqanchis yaykunanchis tiyan por fe y paywan kananchispaq, porque payqa haqaypi obranta ruwasan, pichasan huchasninchista, tatamanta perdonta mañashan noqanchispaq, y chayman noqanchis chimpananchis tiyan. Mana mas runa mana chayta yachanchu. Ninku Jesús cielopi kashan, chayllata, pero mana yachankuchu paykunaqa chay k'acha lugarpi kashan, kay santuariopi, lugar santísimopi kashan, tatanmanta noqanchispaq chayrayku perdonta mañashan y huchanchista mayllashan haqaypi, hermanos. Chayman chimpana tiyan por fe, sapa uj hermano, sapa uj hermana, mana kay laja mundopi pantananchispaq. Orakusunchik, hermanos, Tatay, dirigiwayku, maypichus kashanki chayman, ñawisniykita chayman qhawanaykupaq y sunquykuta chayman hina purichikunaykupaq, Tatay. Ama huchaykuta qan qhawaychu, sino llawarniykiwan mayllawayku astawan cheqanta purikunaykupaq. Tukuy chayta mañakuyku k'ata wawayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.